Tere, mina olen Margus Vaher ja vastan täna siin rubriigis Ilukuru Facebooki küsimustele. No üks kõige värvikam tuleb mulle meelde, kui ma andsin Oti Jukku koos kunagi kontserti Vanemuise ja kontsertmajas, minu meelest oli mingi Maxi tribüüt. Ja siis pärast kontserti läksime alla foeesse, et mõnele plaadile autogramm panna. Ja põhimõtteliselt siis samal ajal, kui ma autogrammi kirjutasin, märkasin silmanurgast nõnda sammus mu poole sellisel pikal sifakal sammul üks keskealne veetlev daam ja suudles mind sõnaga lausumata otsa suule. Kogusin ennast kõik need 2 sekundit ja küsisin, et millega ma säärase komplimendi olen ära teeninud, siis ta vastas mulle nii armsalt, et ta ei suutnud kuidagi vastu panna, et ma meenutavad talle tema lapsepõlve salaarmastust Tarmo Urbi. Hetkus ma olen kõige rohkem ärevel olnud oli tookord, kui ma olin 15-aastane, jäin oma tüdruksõbra juurde esimest korda ööseks, kuigi ma ei tohtinud. Ja siis hommikul tahtis ta ema tulla sinna tuppa triikrauaga oma särki triikima. Siis ma läksin sinna kohaliku kappi, mille oli hästi väike vahe selline. Siis ma nägin, kuidas ta ema jalad tulid sisse, läksid triik laua juurde, siis pöörsid ümber, tulid tegid minu kappi ukse lahti ja ma ütlesin, tere hommikust! Ma arvan, et mu enda kirjutatudest on mulle väga hingelähedane näiteks Bulletproof, mis räägib mu kunagisest lahkuminekust ja samas samamoodi puudutus, mis oli selline pühenduse lugu, et lasta ma armastusel minna siis. Just. Ma arvan, et naistes ma hindan enim sellist soojust, loovust, iseendaga kontaktis olemist, et kui naine on iseendaga kontaktis, siis ta tahest tahtmata on kuidagi selline nagu lill haasab ja lõitseb ja siis ta kiirgab maailma ilu ja tõstab selle vibratsiooni. Kas ma abieluksen Liinaga? Aga miks on nii kuidagi, et sa tahad nagu raamatus selle sissejuhatuse eelsõna sisu vahele jätta ja minna kohe selle nagu viimase osa juurde? Eks siis naudime ikka protsessi, mitte nagu ainult seda eesmärki. Ainu. Ma arvan, mul on neid lemmikkohti nii palju, sest oma 8 aasta jooksul, kus ma olen, ma arvan, kontserte annud, on neid nii palju, aga üks esimene, mis meenub, on selline maaliline, on kindlasti Raba. Ma arvan, et üks esimesi lemmiklaule olid mul kõik Roxette'i laulud, siis Chris Isaac'i Wicked Game. Ja kuna ma käisin aegalt Tallinnas oma Venal külas, siis ta kuules kogu aeg vendasid, urbisid ja siis imeline laas. Minu esimene suudlus näge välja selline, et kui ma lõpuks julgesin seda tüdrukut suudelda tema toas, siis ma ei julgenud lõpetada ja tema ei julgenud ka nii, et meie esimene suudlus kestis, ma arvan, 31 minutit ja 26 sekundit. Ma arvan, et Kadri oli selles mõttes selline inimene, kes õpetas kõige rohkem oma eeskujuga, et ma arvan, et see, mis meid ühendas, oligi see, et me mõlemad elame nagu ereda leegiga, teeme seda, mida me armastame ja läbime nende inimestega, kes on inspireerivad ja ägedad meile. Ja overall oleme kohal. Muidugi julgen. See oli mu kunagisele klassi ajal. Kujutage ette, 10. klass on ja või midagi umbes nii. Lähen pärast kooli. Sellisel ilusel suvepäeval või maikuu päeval, kui natuke on veel kooli ka, lähen oma klassi kõige ilusama tüdruku ukse taha korterisse. Ja ütlen talle, et tere Kaie, kuule, et ma pean sulle midagi ütlema. Aga võibolla sa ei taha, et su vanemad kuuleksid, äkki tuled õue. Siis ta tuli õue mõne minutu pärast ja eks ta kartis, et ma hakkan talle tundeid avaldama ja ma etsingi tegelikult väga sellise mulje, kuni ma siis läksin hästi temale lähedale nii, et arvas, et ma hakkan teda suudlema, siis tuli mu sõber selja tagant ja valasta külma veeämbriga üle. Kõige ekstreemsem asja, mida ma siiani teinud olen. Aga vaatame seda 10 minuti pärast uuesti. Varem või hiljem ilmsid saab see, mis veel praegu feidus me sees. Sa oled taevas ja ma olen ma. Kohtume päikese loojangul, ulata käed ja saamegi teha, mis me silmades peidus on koidiku. Holy crap, alguses lähed siin üles on ja arvad, et oled ilgelt täkku täis ja võtad selle supermani hüppe, mis peaks siin nagu karmim olema. Jõuad lõpuks sinna üles, mingi 30 meetri kõrgusele on ja kus tundub nagu sa hüppeksid 8-koruselise maja koruselt, ülemiselt koruselt alla ja siis lihtsalt sa ei tohi mõelda. Sa pead mõtlema,
shit algo. Lihtsalt lähed, jube raske on, jube hea adreka lõi üles, nagu praegu nagu oleks saunas käinud, et kogu see adrekas, mis kehas vabanes, nagu ma võin rahus kinna minna. Tarzanit vaatama raisk. Ja küsimuste mängu võitja on Liina ja seda originaalse küsimuse eest. Hiljem hilmsid saab see, mis veel praegu